Kararag sakbay ti panlangan. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ka nga agnanayon. Ama, agyamang kami iti daytoy nga oras ken tiempo, tapniin kamlak amin dagiti nga taraon nga mangtidpigsa ti bagimi. Bendisyon ng mga rudapo dagiti nga taraon mi nga inkam pagsasangwan nga naggapumet laeng ken ka. Kastapay apo nga dawaten mi nga ikammet ka di apo digiti kakabsat mi nga awanan ti kaninda itang agdama. Ikammet ka di ida apo ti taraunda ken digiti kasapulanda ti inaldaw-aldaw. Ama, anyaman kadi nga bendisyon nga itid mo kada kami, ket kasta kumamit ti ibendisyon mo kadagitoy kakakabsat mi nga awanan. Ipariknam kadi kada kami apo nga awan ti idumdumam, agpapada kami apo nga anak mo ken ay ayaten.